ba Real Madrid bariko bagenda bavuga ngo babwirizwa guhindura umuhagarikizi. Twabonye rero urukino rwiza rutari twitaye ku majambo yari yabaye imbere y'uko urukino rutangura, kuko ubundi umufana cyangwa umukunzi w'umupira w'amaguru yavuga ngo uyu muhagarikizi naza gukora amakosa aya n'aya, canke naza gutanga amakarata, canke Real de Madrid nigira udukosa utu canke kaba gato canke kaba kanini ntakavuze, biraza kwerekana neza na neza ko wa muhagarikizi ibyo bavuze koko batamubesheye. Abandi nabo bagaca bavuga ngo ubundi iyi ni Real de Madrid iri mu bintu vyayo, iyo ishitse muri finale ibigeze ahantu idashobora gutakaza igikombe. Bivuze iki rero? Bobo bavuga ngo reka twice mu mutwe Barcelona. Uko aho ni ku ruhande rw'abantu bake, ati reka twice mu mutwe Barcelona, tugire kano kantu novuga tubishyire mu itangazamakuru, bace bagenda bijajare, hama natwe twerekane ko twatinya urukino. Bravo, ikintu uvuze ntaguciremo gato, ikintu uvuze ngo umukenyero wo kuba bariko barabirindura, ndavuga n'umuhagarikizi de Richard de de Burgos, ngo kwari kugira bice ikipe ya FC Barcelona, aho nitandukanije nawe, kuko tuvyemeranye bwa bwo bwa mbere mu ikipe ya FC. Nari nababwira ko umunsi wa gatanu ndavuga ngo abafana b'ikipe yanyu ya Real de Madrid, ati ikipe yanyu yabakojeje isoni, sinzi kuvyibuka cyane. Ya, ndavyibuka, twari twicaye kuri zino meza. Ikipe ya FC Barcelona ya Real de Madrid imaze gukina amafinale menshi, bafise ibikombe 16 vya UEFA vya UEFA Champions League, 15 nabo. 30 na Sivyo? Bafise finale bamaze gukina nyinshi zirenga 20. Birumvikana ko ugiye gukina finale, turakuzi kuri expérimenté mu mikinire, ndavuga ngo ya finale, haba muri Copa del Rey canke mu gikombe ca UEFA Champions League ndetse no muri La Liga, ndetse n'izo finale zose bagiye bahura. Ariko uravuze ngo ntituza kuba dukina finale, uri ikipe ya Real Madrid, ngo ariko bari umuhagarikizi Ricardo de Burgos. So umuhagarikizi nivyo, inyuma y'uko bari berekanye video y'iminota igera kuri 6 bavuga ngo yaratwivye ku mukino wa FC Sevilla, aho ikarata itukura, ndavuga bita Vini Junior, imikino yagiye bahuza, ndavuga ngo Kandi byari ibintu binagaragara. Umukino wagiye ubahuza n'ikipe ya FC Barcelona, biruka bakina finale ya babatwara igikombe ca yari Super Coupe d'Espagne, Super Coupe d'Espagne, babatsinda ibitsindo 3-1. Ndavuga uwo bita Gavira kubita inkokora uwo bita yari Dani Ceballos, yari Carvajal, baribuka uwo mukino wa finale, ndavuga Hansi Flick batwara ico gikombe. Ndavuga ngo n'uwundi mukino wagiye uba, ndavuga hari 2014, uwo bita Luis Suarez, ndavuga bita uyu Keylor Navas amuyora amaguru, aza kuba atanga penalty. So muri Eka nta maguru yari yamuyoye. Yeah, of course, nivyo rero, niyo video zariko Uvuze ngo zirasikira. yamuyora amaguru, ucumenga byari byo bariko baramubesha. Nizo video rero zariko zirasikira ku munsi wa gatandatu, ku munsi wa gatanu ava ya conférence après yuko umumenyereza, ndavuga ngo nakumagarikiza akoze conférence de presse. None zose ariko zisirikira kuri Ariko TV ya oya, Real ni kwari kugira bice Ntabwo mu mutwe ya FC Barcelona. Urakoze cyane, Kwa FC Mr. Wang. Barcelona n'izo video nta hantu hamwe byari bihuriye. Nta n'ikintu na kimwe bigeze banavuga. Ubundi Real Madrid yari kugomba kwerekana ama preuves abatuma gusaba guhindura umuhagarikizi. Ariko navyo gaciro kwibaza, eske Real Madrid ifise ubuhe novuga uruhe izihe nshingano zo kwiyumvira ati twe tuje gusaba bahindura Reka umuhagarikizi? Navyo nivyo ubusanzwe atwara komite ya arbitrage muri La Liga yababwiye ati twebwe twamaze kunomina kandi umuhagarikizi tumutora avant 3 jours. Ivyo mwari kubivuga avant 3 jours, nyambari ibirego mugomba kuzana Ubundi muri komite ya bagaca arbitrage, bivuga batazi. tukamenya ivyo duhindura. Ariko Bagaca rero bivuga ati ntidushobora Oya, baba bamubonye. guhindura umuhagarikizi. Ya, apologize rero, nkibandanya aho nari mvuze ati bari bashatse kwica mu mutwe ekipe ya Barcelona. Ubundi aya ma ekipe makuru makuru, ubundi yaba ari makuru, uretse ko hari ibintu nyine ashobora gukora. Ariko gato, bona Claudio Bravo atwara ku gice ca mbere, twari iminota igice ca mbere, ndavuga twisho igice ngomba ca mbere c'urukino, iminota 45 FC Barcelona idomina Real Madrid. Buri umwe wese yari yiteze kubona ball possession imeze neza cyane kuri ekipe ekipe ya FC Barcelona. Ya FC Barcelona, kuko ntabwo ni gake twabonye ekipe ya Real Madrid, sinzi ko binabaho, iza kurusha ball possession ekipe ya FC Barcelona. Tsindo kiraboneka biciye kwitwa Lamine Yamal, nkuko binamenyerewe mu gutanga imipira, ahereza uwitwa Pedri, amimenamo igitsindo kimeze neza cyane. Igice ca mbere kirarangira tubona Real Madrid, nubwo yari yivyukiranije mu minota 10 ya nyuma y'igice ca mbere, ariko ntivyagira ico bishize, kuko banatsinze n'ico gitsindo habamwo offside, banagerageje kwataka, ariko witwa Walter Szczesny arabankira ba mwiza cyane. Muri rusange novuga ko ku bwawe nka Claudio Bravo, Real Madrid kubura igice ca mbere igitsindo vyoba vyari vyavuye kuko ivyo vyari vyavuye kuri défense ya FC Barcelona yari ihagaze neza, vyoba vyari vyavuye kuri Real Madrid nabo ubusatirizi bwabo butari buhari bumeze neza? Mes chers amis, ikintu nagomba tumanze tumenye, inkino ntizisa. Inkino ntizisa gute? Tubonye ekipe, nari nabigarutse ko ku munsi wa gatandatu, izi nkino zije gukinwa, iyi finale yakinwe ku munsi wa gatandatu, nagumye ngarukana amakenga ati: mbega turavye ekipe ya Barcelona na ekipe ya Real de Madrid, inkino bamaze iminsi bakina muri La Liga, niba abakinyi bagenda canke ya ma ekipe agenda akitorera igitsindo kimwe ekipe ya adversaire bariko barakina, objectif bakaba kwicurira amanota agera kuri 3 yonyene. Bivuze iki rero? Nimba twabonye urukino igice ca mbere gikomeye, tukabona ekipe ya Barcelona iri hejuru ya Real de Madrid, ubwa mbere na mbere ni ya Barcelona ifise jeu tiki-taka, ariyo bonkejwe mu maraso n'umumenyereza uwo ari we wese arinzaza iyo Ya, jeu ya nivyo bamuoblige tiki-taka, ati ugomba gukinira bamuoblige tiki-taka. kumanza kubikina. Bivuze iki rero? Ekipe ya Barcelona ni ekipe twari dusanzwe tuzi ko ari nziza, haba hanze y'ikibuga canke mu kibuga. Yabwirizwa rero kuza kuturekana ibyo bintu. Nigarutse ku majambo ya Directeur Hansi Flick yari yavuze ku munsi wa gatandatu, yavuze ati: tuje gukinira ku kibuga cyiza, tuje turi ekipe nziza, tuje turi n'abakinyi beza, tubwirizwa kwitwara neza. Iki naco ni kimwe muri bikombe dukeneye kandi dukeneye kubika mu kabati kacu. Bari bafise objectif ubundi simbona impamvu ekipe ya Barcelona kiye gice ca mbere itarosemwo ibitsindo bigira kuri 3. Bivuze iki? Nimba twabonye Lamine Yamal ashobora gupansa neza ijye passe décisive, akayigarukana hagati mu kibuga, akayiha Pedri, Pedri agatsindamo, ni Barcelona tutari tumenyereye batsinda ku mipira ije igenda nk'amacumu nka kurya. Ubundi bagucenga bakakwinjiza muri box, hama bakaguhendahenda, bakagushyiramo ico gitsindo. Rero ni Barcelona yatweretse urukino rwiza, ariko rero Real Madrid kuba itamenye ngo imene rujya ruhome rwa FC Barcelona, ni Real Madrid twovuga ko batari bwitore neza mu gice cya mbere, kuko Real de Madrid twageze kongera kubabona nka Real Madrid koko mu gice cya kabiri. Bivuze iki rero? Mu gice cya mbere barushijwe, kandi experience niyo yabakoze ko barushijwe n'umugwi wa FC Barcelona. Bertrand, umumenyereza Hansi Flick ndetse n'abafana b'ikipe ya FC Barcelone, mu masegonda nka 30 cyo twimura n'igice cya kabiri, bari biteguye par rapport, bari biteguye cyane. Ahubwo ubundi bwana apologize, unabigira ko unabandanye ivyo wagira uvuga, unabigira ko ndetse n'igice cya kabiri, ibura ry'uwitwa Kylian Mbappe mu gice ca mbere, ubwo ryo ntiryoba ryabaye nk'akantu kaje kuba gasahiriza cyane ekipe ya FC Barcelona? Kuko brother, tuvyemeranye, muri no minsi ekipe ya FC Barcelona ni ekipe ikinika. Ivyo tuvyemera, turabira nko muri match nka 5 Celta Vigo ziheze. yarabakinye. Turabira nko muri match nka Borussia 5. Dortmund yarabakinye, twarabonye. Raba no kwa Mayero ku buryo batsinze abagiye hatandukanye. Ni ekipe nivyo iriko iratsinda, ariko ugabona ko nayo itsinze hariho kwa kuremerwa kwa ekipe. Nivyo hari ukuntu bari bakora baragira abo bakinyi bagira kuri 2, ariko bona apologize, ibura ry'uwitwa Kylian Mbappe mu gice ca mbere, ubwo nico bacaje kuba kina sahiriza gato ekipe ya FC Barcelona, ikaza kuba ironka uwo musaruro umeze neza cyane mu gice ca mbere. Ubwo iyinjira rya Kylian Mbappe mu gice ca kabiri rifatanye ndetse n'ibyo bagomba kubona vuga nagira ko n'igice ca kabiri, bona apologize, ryoryo ntiryoba ryaje kuba rifasha, ndavuga ekipe ya FC ya Real Madrid mu gushika ku munota wa 77, ubona ko Real Madrid yari imaze kubija imbere ya FC Barcelona, ndavuga ibitsindo bigera kuri 2 ku gitsindo kimwe, harimo n'ico uwitwa Kylian Mbappe wenyene yatsinze. So ni ekipe ya FC Barcelona, ariko nari tangwe ndavuga ati bo bari biteguye cyane gusumba ikipe ya Real de Madrid. We twari kumwe ku mukino, ndavuga, ndakwereka ati ndabira bariya bafana bari kuri Stade de Cartouche, buri muntu wese ahubwo yibazana ikibuga cya FC Barcelona. Nizeye n'abafana ba Real Madrid bari bahari, mugabo ubwinshi bwagaragara ko ari ikibuga kiri novuga ngo cyiganzwe n'abafana b'ikipe ya FC Barcelona. So gutanga kwinjira mu rukino ikipe ya Real Madrid vyose vyaboneka cyane, kuko babatanze no kwitegura, ndetse bari bameze neza no mu mutwe gusumba ikipe ya Real de Madrid. So ndagomba ngaruke kumenyereza Hans Flick. Hans Flick, ku bantu baravye umukino, hari ikintu yakoze ku munsi w'ejo muri médiane cyanatumye n'ikipe ya Real Madrid batamenya ngo uno mukinyi ubundi Carlo Doni Ancelotti nivyo n'umutagisi, ariko match yo ku munsi w'ejo igice cya mbere cyamunaniye pe gukenyura. Dieter Hans Flick yarafise Pedri Gonzalez, yarafise Dani Olmo, zimwe muri pions zibiri yagomba gukoresha mwo pion imwe ikaza gugora cyane ikipe ya Real de Madrid. Mugende mu birabe rero, yabwiye Pedri Gonzalez ati: wewe Pedri Gonzalez, turazi ko uri umukinnyi mwiza, turazi ko ugumana ibaro ku kuguru, turazi ko ushobora novuga ngo gutemberana ibaro iminota 2 canke amasegonda 50 canke umunota 1. Uriko urayitemberana, uri ku kuguru, uri kurondera uburyo utangamo umupira, arabimubuza. Premièrement, sinzi ko mwabonye Pedri ukuntu yariko arakina ku munsi w'ejo. Nta ballon yariko aragumana ku kuguru, kuko yari abizi ngatakaza iballon. Hari uwo bita Fede Valverde, hari uwo bita Aurelien Tchouameni, iballon baraza ko bayimpapuye. Kandi gutakaza iballon kuri médiane ya équipe ya Real Madrid na contre n'ama contre attaque tuzi batera, kuko tuzi ko numéro 2, numéro 3 yariho bahoba cyane, hari ko bita Gerard Martin, numéro 2 nayo ya Jules Olivier Koundé, babigoranye cyane ko ashobora guhagarika umukinnyi, ndavuga Vini Junior mwiza tumuzi kuri mu kwirukanga. Araza aravuga ngo bino bintu bireke kubikina, ahubwo tuza kubona ngo role yari gukina uwo bita Pedri Gonzalez iza gukina uwo bita Dani Olmo, kuko hageze nko ku munota wa 25 Dani Olmo bamaze kumukorera amakosa arenga atatu abasore b'ikipe ya Real Madrid. Cyo tubona kubwira ngo n'igitsina gendera abantu cyavuye. Iyindi shwa yaje kunanira cyane uwo bita Carlo Doni Ancelotti, yabwiye abasore bati: "Genda murabo uwo bita Lamine Yamal, aba ari we muza gukorera." Yibagira ko afise abasore bagera kuri babiri bari kuri capable yo gutsindira inyuma. Dani Olmo n'umukinnyi no munsi afise kugutera iryo shuti, na Pedri Gonzalez nubwo yabikoze ku munsi w'ejo. Mugani wa mukinnyi ariko aratwereka ko imyaka 2 irenganye kwa Pedri Gonzalez ariko agerageza gutsinda ibitsindo, navuga ngo abitera inyuma ya surface. Unosejame ko atashobora kuza kubyigutsinda, kuko n'ahantu umupira wari uvuye vyagaragara ko hari no muri espace vide, kuko abakinnyi barenga bane bari bagiye kuba bazibira uwo bita Lamine Yamal. Nawe Raphinha yarari ni Lamine Yamal neza gutanga ipasi ntiyari gushika, kuko yari kumwe n'uwo bita Fran Garcia, yari kumwe n'uwo bita abasore babiri, ndavuga mu team wa défense, uwo bita Raul Asensio ndetse na Antonio Rudiger. Ariko baza kuba bibagirana, uvuga ngo est-ce que abakinnyi bafise Barcelona basigaye inyuma ni bande? Nico gituma bagiye gufata umupira aza gushyira muri espace vide, uza gusanga neza Pedri Gonzalez ahantu wari uri, nubwo Pedri Gonzalez iriya ballon yari kuyibloka, yari kuyitsinda byoroshye cyane, kuko nta wundi mukinnyi yari hagufi yiwe yari wa Real Madrid. So igice cya mbere cya Real Madrid cyabaye igice cya mbere navuga ngo cy'umukino wa Copa del Rey, cyabaye igice cya mbere navuga ngo équipe ya FC Barcelona yabatanze kwinjira. Ariko mumenyereze Carlo Doni Ancelotti ndetse n'abakinnyi ndavuga b'ikipe ya Real Madrid, inyuma y'uko tubonye iyinjira ry'uwo bita Fran Garcia, nawe ari mu bintu byafashije cyane igice cya mbere cya équipe ya Real Madrid, ko uburyo twereko turabona uwo bita Ferland Mendy mu minota igera nko kuri 5 yakinye yari karabangamirwa cyane n'umukinnyi Lamine Yamal. Ariko aravuga ngo ngomba kwinjiza Fran Garcia, aba muzima mu kwirukanga cyane, ndetse aba muzima navuga ngo no mu kuganya ama duel, ko hari na duel yaje kuba aganya kuwo bita Lamine Yamal. Umupira uza kuba ugenda muri, ndavuga uza kuba ugenda, ndavuga ngo muri birazimbutse aho bita muri Mweshe, biboneka cyane ko Lamine Yamal agowe cyane n'uwo bita Fran Garcia. So impinduka yakozwe, Kylian Mbappe kwinjira, ndavuga igice cya kabiri, byaboneka cyane kuko ntiyagomba gutangura umukino, kuko ibinyamakuru byari byabivuze ko atameze neza 100%, ko yarafise novuga ngo ububabare bwiwe kuri cheville, aho bita ku jisho ry'ikirenge. Aza ko bahitamo kumushyira ku ntebe asubira abandi. Mu gato tumaze kubona uwo bita Kylian Mbappe yinjiye, twabonye impinduka ikomeye cyane, ndavuga ku mikinire ya Real de Madrid. Premièrement, bari babonye ko batsinzwe igitsindo kimwe, nyamba Real de Madrid yagomba guhindura umukino, kuko yari yamaze gutsindwa, buri muntu wese yabibona. Bavuga ngo tugomba kuzana nibura basi, tugomba kugenda mu gice cya mbere nibura basi dufise nire twasize mu gitsindo kimwe, kikaba igitsindo kimwe ku kindi. Ariko ibikipe nziza mu buryo bwo kwateka, kuko Vini Junior hageze igihe arahisha ibitsindo, arahusha uburyo butari buke bwo gutsinda ivyo bitsindo. Ariko ibaye ekipe ya FC Barcelona yabaye nziza cyane, tubona Inigo Martinez aba mwiza, tubona Pau Cubarsí aba mwiza cyane, bimwe byo ku rwego rwo hejuru, ndetse no bimwe byaje gutuma navuga ngo ekipe ya FC Barcelona yitwara neza. So mu buryo navuga ngo umumenyereza ndavuga umumenyereza Ancelotti arabona yuko Tchouameni ariko aragogwa cyane, ndavuga ngo n'uburyo bariko barakina abasore b'ikipe ya FC Barcelona, kuko yaba ekipe ya FC Barcelona nayo itano itaje novuga ngo igaride possession cyane. Tutabonye Pedri ariko agenda azungurukana umupira hagati mu kibuga, ahubwo babaye babakinnyi bavuga ngo turaronka umupira, turaza kuba tuwikura ko hakiri kare, kuko dufise médiane y'ekipe ya Real Madrid bari babakinnyi bo gupapura imipira, ari babakinnyi bo kuza banavuga ngo bagakora ayo ma tacle, bakaza batwaka uwo mupira. So Aurelien Tchouameni kwinjira, Arda Güler gusohoka, Arda Güler akinjira ku minota 77, byafashije cyane navuga ngo umumenyereza Carlo Doni Ancelotti, kuko yari yanabigarutse ko navuga ngo ku mukino wabahuze na Getafe, aravuga ngo dufise Arda Güler muzima, ndetse na Arda Güler ngomba gukoresha nk'umu pivot, ndavuga nka mu bakinnyi b'aba double pivot, ko yari yabikinye neza cyane. Arda Güler yabaye choix nziza, yabaye na option nziza. Kano kana navuga ngo mu bakinnyi navuga ngo bagomba no gusigara kwa Real Madrid, ndabona ko kagomba gusigara même kakaronka n'umwanya wo gutangura mu mwaka uza.